Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Lakha 25 a Nilip MAC constituency keparlo Koilamati along nelitum Karbi Anglong News pherangke Dorsing Tokbi pen kahumri dam. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati along nelitum Karbi Anglong News pherangke Dorsing Tokbi pen kahumri dam. Bangso kahumri dam nangkok alamthe ke lapu henlo, kedamtang Theri niphai 28 arni herai kethe keklo pen penang an ahem arit kanahok dopik anlo. Lasi haladak Koilamati arat atum pen KAAC kachari abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MAC Pobitro Rongpi aphan kachiningri aputhak kerap pajirdam ma pajirdamde ma pu kachiniji aphan humri damlo. Bangso pen ajok klardak pen Koilamati arat atum pen pherangke athengno nangkachethandun ke nelitum ahem herai keklo pen ajok hem rit hingno laplo. Non malom arve jangpik an setame do thai avedet pen ajok arve alang pensi dorap voklo. Jo pangthang mek janglongle si iduk dopikpiklo setame MAC Pobitro Rongpi amethang constituency lo setame nanghumri re lapen kerap nangpichit ta ami aphu chetangte tarpaulin denglim an nangron kraichot. Aphrang Congress kachari ahut ke tingsi keron. Non BJP kachari ahut ke kedamtang aningkan penta Nilip arat aphan ke plastic tarpaulin si nangron repchot. Lasi lapuson ke nelitum Nilip Koilamati arat atum ke ning ingsamsi puta pherangke athengno nangchethandun. Lapen MLA Doctor Numal Momin pusitame nanghumri re, MLA haidet amat amethang ahem chardonsi chikim rong rat akesung kepho ahut ke ingnekdun rong asonsi mandetlo. Athe nelitum Koilamati along non kesung thektiklo setame alam arekta chethanthe puta pherangke athengno ningjepon. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Karbi Anglong News Channel kelang do-an arat aphan suri suri kardom pajirlo, kardom. Neli pini nangkahumri lake Nilip lakha 25 keparlo Koilamati alongsi neli nanghumrilo. Lasi kedamtang arni nelitum news along itum thekpon longlo Koilamati along je herai keklo lapen arve kejang pen herai keklo pen ajok penang an hem hingnolo pu itum arjulonglo. Setame labangso adim along isi ningduk alam abangke non itum thek tekang longlo. Labangso adim thek tekang long ke pino mate ahem kanahok ke ihum, humni, humthom an kanahok do. Angsong ke ting hedi mane anta meklo dakdak le lo le, nangtum thekpon longpo. Setame alangtum aphan non Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kerappon kepajirpon ke itum thekpon longlo, tarpaulin ipak, denglim ipak ve. Lasi lapuson pulote itum Karbi Anglong itum penang an ningduk meme alam lo. Ahem kave abangke angton sa avelap ansi itum thekpon long. Lasi ko-an ahok ma labangso alam itum arjupon sinang. Lapen anpar me neli ithe alam arju ingtung, Nilip MAC constituency along Nilip MAC Pobitro Rongpi akehai alangliphan neli isi ithe alam karju kangtung. Je non dak ke gaonbura ahem lo. Lasi penang an itum akesung theklonglo je ahem ke humthom kanahok do. Tata humthom kanahok along pen jongsi alangli tarpaulin ipak vet pote alangtum ko-an akesung kedoji. Tangte alangtum chori aran he, chor aran he pote keduk kesung atum pote kosonlo. Lasi labangso aputhak alangli kosonsi akamatha ma alangli matha asonte mesen diri si neli chinilo si. Dak nelitum do pusi neli arjupon nang. Tangte itum arjupon sinang, aphrang sinang le men thai khani. Neli men lake Sangpi Promila Rongpipi lo. Oh. Tangte nangtum labangso ahem along, nangtum along ating along la humthom ahem tame klo plin plin detlo. Tangte nangtum aphan kople sorkar pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen pini kerap nanglipilo ma? Nelitum aphan nangkerap ke lahenlo, tarpaulin ipak vet lang. Tarpaulin ta lata kethe-o ta kali. Lapu-an ahem kehingno abangke nelitum ke pusonsi kachidip pondorpo. Tangte nangtum la tarpaulin ipak vet kelonglok pen nangtum Karbi Anglong along non dak Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan nangli choro parpik putong puji ma, mate neli ke, nelitum ke la-an vet ke ning ingsamse putong puji. Kopulo ning kangsam thekpo la tarpaulin ipak vet pen ke. Nelitum ke keduk arat saide pusi ting sitame men men ke chelong thekthelang pusi lapu-an vet pen ke kopusi hem kachidip dorpo ma. Labangke ning kangsam puta thekthedetlo. Lapu-an vet pen ke kosonlo. Mane nangtum abangke la-an vet ke ning ingsamse di. Oh. Oh. Tangte lapuson athak adon kaprek kaprek ta le me lapuson akesung do-olang ma? Oh, do-olo labangso rong along abangke lason sai, so rong along abangke lason saidelo ma pusonlo. Nelitum ahem amas tame lapusonlo jo, dothai avepinlo. arve kejanglo pulo tangte pe ri an sitame chibi athai ave. Lapuson. Tangte la-an akesung thekponlonglo je hem rit avepin pin thekponlonglo tangte Nilip MAC ke amethang a-constituency lo mate amethang arong lo tangte la methang vangphlut pen nanghumrilo ma? Vang-ik lang bo. Vang-ik lang. Tangte kola atoi ni mane vanglo ma? Lason ne neli bang theklongledetlo. Oh, theklongledet ko theklonglelo di. To, choro party ko nangla thannon apot. Havar arat pen APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar keso pen keme dapprangji aphan ri archim chipidun rinti. Havar arat, rong arat pen APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar keso pen keme dapprangji aphan pura ri archim chipidunlo. Angtong Ingti Kathar alangli khei asong japo ingthir-et pen kachesongpi khei aphan rat chari asong kejapon pemeji abangphulo pu chinisi lakha kethom Chinthong MAC constituency keparlo Mukindur Tisso arong amekar inut a-ok apran kememe akeng katekok abangphu Lindok Tisso amethang ok apran kememe chibikoksi ri archim chipidun. Lapusonsi non malom khei longri kachinghon rat do-an abangphu bangphi atum APHLC lamjai sarpo keso pen keme dapprangji aphansi arnam aphan hirjume hangpiponlo. Angbong pen neli ning kangklam-i alamthe ke rat pen kejapon Angtong Ingti Kathar sudet. Pen na konat ne pen angbong pen ta tangka sapsap nangchedar nangpidun krai ta area siman bak ke pu nangrunglo, lasi neli ta ning kangklam-i pram nang neli ta tokti do dong keson lok re ne kai dong ke ta neli. Lakha hini Karbi rongsopi Seng Engleng arong arta ningkan phokep kechok mate kepleng along ketalon ponji aphan kachesik kachedang pon. Nijang Karbi Anglong, lakha throk Bithung Rengthama constituency keparlo lakha hini Karbi rongsopi kadokave pen sarbang phlikep chingrumpet pen Seng Engleng arong arta ningkan phokep kepleng kechok pon pura Sertalin mate Golden Jubilee ketalon ponji aphan pura lakha hini Karbi rongsopi LP School pathu aklam along bangso Golden Jubilee ingsamjin mate mesen pen ketalon ponji aphan sai amo klemdam pon bomlo. Bangso Seng Engleng arong kedamtang 1973 aningkansi mahang pathek ponlo. Lasonsi pining 2023 aningkan nangkele anke arta ningkan phokep nangkechok aningkanlo. Lapen labangso Seng Engleng amekar arong along kadokave don nerkep ra throk sose ahemtun aphai nangplengtanglo. Lasonsi don nerkep ra throk ahemtun arat do-an jasemet dak rong asar alangli kachari mate keklem kedam kemesen ajok kebi kethe pen chenglok riso ejang sarpi sarpo do-an rong asar karjap thip ason nelitum do-an sitame alangli rong asar alongsi arjapdunji pusi halabangso arong asor pherangke athengno lamthe pachini pon. Lapen bangso along meiphu Bidya Timung, dun meiphu Rajen Kathar, bidisar Sikari Kathar alanglitum pen chepatirpi ponsi bangso non kevangji Jangmi poni phai sirkep pen kep nini apharman Golden Jubilee ketalon pedo ponji lapen labangso ketalon ponji along ason son kachepate heihui sitame pedo ponji puta than pachini pon. Chengsi nelitum number 2 Karbi Rongsopi Seng Engleng arong along 1973 aningkan pensi halabangso ahut penang akesar atum Karlitang Rongbong Engleng, Karlitang Sarmen Hanse, Karlitang Nokbe Timung, Karlitang Samdru Sing Kathar, Karlitang Sarthe Bey pen chenglok penang Nokbe atum aso chepaduk tekang pen pining anke ningkan phokep kechok arni lo. Lasi ningkan phokep kechok arni pu nelitum pen jasemet pining labangso aphan katalon pon abangke kedamtang la 1973 aningkan pen longle kehang atum aphan Karlitang number kachikimo ta isi lo pen ke ningkan phokep kepleng labangso ahut non dak don pharo don suri kedolong arat atum ta isi ning arong cheparong nang, ning arong aji chipi nang pusi pining nelitum chingvai pen isi committee dolo, si dak 50 years Golden Jubilee Celebration Committee pu chepatirpi ponsi, meiphu kehai Bidya Sing Timung lo, secretary Rajen Kathar pen advisor kehai Khorsing Bey lo pen neli methang ama lo pen Seng Engleng rong asar atum kedo pen members bang korai si hini chepahemphu ponsi rat det cherap cheto pen pini arni an nelitum la ningkan phokep katalon kechengji aphan non an mane 70% bak anke nelitum chesik chedang abangke tanglo. Lasi nelitum choningrilo dak rat det Karbi Anglong do-an arat atum anta choningrilo pen nelitum pen kechohang penang lunsepi lunsepo pen chenglok aluhi sarpo kethe keding manpeng kedo Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akhai Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey pen chenglok penang kethe keding atum aphan chophapon si ningthe alangtum ta nelitum labangso ning rong aje along nangchetongdunji pu nelitum rat det kachohang dolo pen alangtum vangpo pu alamthe ta nelitum longlo. Ladak penang lunsepi lunsepo ta nelitum kehangpon do, anong chethang klongklong dak Bijoy Lekthe, Tangwa Kangsang, Hipi, Songthaksi, Binong Timung, Rem Terang pen chenglok penang alunsepi lunsepo kechohangpon do. Alanglitum Nijang Karbi Anglong Amreng aroi along aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta Karbi Okpru kepamanpon. Jangmipo niphai 6 arni Langthat arong arat pen chepatirpiponsi Amreng aroi ok kipru kepamanpon. Labangso Karbi Okpru kepamanpon lake Karbi atum isi kethenei ajutang pu mathasi ASDC movement ahut ningkan esek pen riso ejang atum chinglu chingthi lapen ning arong kachipi arani hokponsi pining lethot ta Jangmi achiklo niphai 6 arni Langthat arong arat pen chepatirpiponsi Amreng alangroi along Karbi Okpru pamanponlo. Lapen ke-ongdung riso ejang sarpi sarpo kibi kithi atum jal, tokprok, soklet, ingkrung haihui chepon pen bang suri sose amuluk chetongdun pen ok kipru along ardi pidun. Karbi ok kipru pu ke ASDC a movement atum si atum chongchenglo, lasi aphrang pen ta do kedo, lasi seta ahokpet non ason ningkan isi asek riso ejang atum isi chinglu chingthi pu pensi ASDC a movement si laso a-ok kipru abangke bipon. Havar ko-ansi, havar ko-an chingrumsi alangroi ok kipru nangtum? Non pining abangke nelitum Langthat area ana. Pining Amreng alangroi along ok kipru kopine kasiksak ason do ma? Non bortoman ke nelitum dak ok kipru Hiru alanglo det pen thang kasiksak avelang. Pen aphrang ha beran pu abang pudam thekthedetlo. Aningkanvang ta lapuson ok kipru nelitum labangso Amreng alangroi along pamanpon? Oh, ningkanvang ta ningkan isi asek puson thaksi la April a 6 tarik ke nelitum pu. Kedamtang aningkan tong amuluk ke-ong ma mate pining amuluk ong mu? Amuluk alam abangke kaita laso atengsi do, ba komchet batchet ke dolo he, seta aningkanvang ta okpru along ke ladak nelitum Langthat, Langmepi amang, Langchar bote amuluk si chetong pensi la ok pen churi do, ba chinglu chingthi do. Kevangjilang aningkan lapuson ok kipru pamanponji ma? Oh, nelitum ingvoi pen pinchong tangdet apot labangke nelitum isi riso ejang atum iri lo ma chinglu chingthi pu lasi itum aningkanvang aphan ta kamatha do. Karbi Rongsopi lakha hini Golden Jubilee ketalon ponji pura rat aphan kepachini. Arni lake Jangmipo niphai sirkep kep la nini apharman henlo. Kardom, nelimen Rajen Kathar, lapen ladak Karbi Rongsopi, mate Nokbari alongri asarlo, sitame neli dak labangso Karbi Rongsopi along ningkan suri hini ra ningkan ingkoi ra kethom ladak bangso Golden Jubilee kepati ponlong secretary lo, lapen neli ahin pen kachiningri Karbi Anglong arat do-an atum aphan sitame labangso nelitum tarik sirkep arni ladak khela dula doji ason ason, hambi kepathu pen chenglok, pholong party pen chenglok, bathuli ka pen chenglok, kelongdang kedam pen chenglok, sonsuri kachevung, sonsuri kachengdoi, pirthe hon kejeng hai khela dula doji, lapen ajo abangke nelitum cultural night, Rongbong Ingleng cultural night pado ponji, ladak sitame dance competition sitame bi ponji, lasi so dance competition sitame nelitum nong-e kapanong pon do, anong-e abangke mo nelitum non make declare pon dak lo sitame, laso along sitame kadokave Karbi Anglong arat do-an riso ejang atum aphan nangkachepate dunji aphansi neli ahin pen secretary ahin pen nangchiningri. Kardom. Kan Khorsing Bey, lasi la non ningkan phokep kepleng nelitum Karbi Rongsopi along ningkan phokep kepleng along neli advisor, lasi labangso katalon along kadokave la Karbi Rongsopi plang arat nangcherap tutu neli aphan chiningrilo. Lapen laso khela dula nelitum pi ponji, lasi ladak dak Karbi Rongsopi pen akaprek kaprek arong sitame ladak nangchepate nangji aphan nelitum apor pi, lasi labangso nelitum aphrang aphrang phusar phisar atum keklem abangphu bangphi aphan itum kardom kachikimo pon doji, lasi kadokave nangcherap chitu-un aphansi choningri lo. Nelimen Sikari Kathar, la non ningkan phokep katalon labangso committee along chief advisor lo. Dak itum ahin pen labangso katalon along kethe keding pen chenglok rat det atum pen chingki chingvai si dak nelitum prai kachirung dak kadokave lakh kep bak si estimate do, laso angbong pen dak Karbi Anglong Autonomous Council la CEM alang pen nangcherap dunlo. Laso athak nelitum dak rong isi kachirung dak nelitum lakh thomphli atangka nelitum chirunglo. Laso athak si kaprek kaprek bangphu bangphi ning keme atum pen ta labangso along nangcherap chitu dun abang asap save seta non nelitum longponlo, si labangso pasi nelitum laso sai angdeng kapachun ponji aphansi kechun pon unji pu nelitum ning thelo, rat det kecherap chitu pen.